Gusira omong'ina imeorogongo rwa Gusii nigobone kiombekeria gio kwegerera egekoro kiomugusi mwanya gitinge Heritage Council kenyara koba gegochakia ensemo ya bang'ina chinting'ana ase kerenga giokwana kiabona kianyare koba gekobasira heri banyare koba bakwegenderia sobogimo bwabo bwakira ritiko egekoro oborai nabo igo gusirwa ko omong'ina ase egesaku kiomugusi negati yari mono baba bakumurekera na goteba buna nigo baganeti mono korora buna omong'ina taratigara magega ase emirobero ao ya mwamugusi ase babere bakorwe segeto cha sabangina kwebwatanya samangana yo bonchorera mangana ge siasa eri kwenyorera amabaga ase oborai na mono kurwo bosemia ochiase abana mono igoro yegekoro kyomugusi twarenge gaiga ekiombe kia bang'ine kenena bang'ina chinting'ana Gusii engima karongo ta Gusii engima community Kisii na Nyamira abang'ina twarenge gaiga rero chinting'ana tokwanire igoro ya mang'ana ito yo mong'ina una tutagita bang'ina torumagega ase twabereire egari chikoni ase tobekire toche motuga iga sitting room tokwanire rero kioreri amang'ana ya bang'ina chinyomo chia abana baitu una twabeire Gusii gaitu twebire rero twacha gokwana gaiga ng'ang'a itu asirerete enchera ebintu bitu bitari buna biarenge buna into mu Gusii. The first pillar igere heritage nero botene nkubwo mu Gusii ngai twarwete ngai chisokoro cheto cyatutigete ngai ki toranyare gotuga heritage yaito egere nyare kogenderera nari kesaku kia mu Gusii nke baise gosira epila yende yakabire igoro ya leadership asandonse ase abantu bare musangerekano bwa abantu abange ngokonyora buna mba kunyara gusuka guchibosio nyemba bwati oborai ngenchoki gwetera se mwanya gitinge Heritage Council turanyare korokereria abantu baitu egero tunyare konyora oborai buri obotoereru oborai bokonyara gusukuma abantu baitu ba the larger Gusii gochibosio nari na into tunyare kororekana noena se map yense ya itoga ya Kenya and ase the whole world in particular. Epila yende ya gatatu igere economic empowerment. Without economic empowerment asitayo montora anyare kogenda oikokora kagasika oga kegaiga nonde garia oni culture yawo gutigaiga onda kwaneke ya onieke oboerera ni bunyari gotokororo egero nyore buna abantu baitu gwetara soko ogoji empower economically ngosukabare igo buna chinting'ana abang'ina ba Gusii igo twachichagaiga egero tunyare gusanga togotumia chipile chisato ngenchoki omong'ina aranyare kubwatekanirwamo n'ekipile ekichonsi omong'ina asabeta tunyare gochichamo egere tubwaterane role yaitu enyare kororekana ase society na matko make